Primo, voy a pasar por tu casa para ir al bosque. Ok, primo. Primo, y vamos a buscar al ciervo, ¿verdad? Primo, deja de creer en eso, son puras mentiras. Igual yo lo iré a buscar. Bueno, primo. Primo, ¿por qué nos detenemos? Santi, tu tía me dejó cargo tuyo, recuerda que solo vamos a estar una semana. Ok, primo, no te preocupes. Primo, me está dando miedo el ambiente del bosque. Santi, solo es neblina, ya vamos a llegar a nuestro destino. «30 minutos después. Santi, qué bueno que llegamos, ahora sí podemos descansar». Sí, primo, mañana ya buscamos al ciervo. Ok, buenas noches, Santi.